Televidentenan di ATV Canal 5, imagennan ku bo ta mirando na e momentonan aki ta netamente ofisina di e prome mandatario, lider di gabinete Mike Eman, ku entrante awe sigur tin un miembro menos den su gabinete despues ku Juan David Rosquin, minister di Finanzas aya na Hulanda, esta minister di Finanzas na Aruba pero presente aya na Hulanda, a disidí ku ta manda un karta pa gobernador anunsiando su retiro, algo ku el a anunsiá tambe den oranan trempan na prome minister di Aruba ku ta lider di e gabinete i kual motibu tambe el a tuma e desishon aki i bo ta sinti tambe den e tono di e karta ke ta hopi rabiá ku gobernador di pais Aruba ku segun e no a kumpli ku loke e reglanan ta bisa pa loke ta e pais Aruba komo pais outónomo den Reino. Pues, na momento ku esaki a sosodé, nos a tuma kontakto mesora. Tur kos a drai rònt di firmamentu di e presupuesto di pais Aruba. I ademas di esei, e trato ku Minister Juan David Rosquin a haya na Hulanda no ta esun ku el a gusta mashá òf e no a keda e no a apresiá esaki mashá i esei mas motibu tambe pa tuma e desishon ku el a tuma i entregá su karta di retiro komo Minister di Finansa. Kiko por pasa? Kiko por sosodé? Den un entrevista ku minister Prome Minister Mike Eman, e ta splika eksaktamente kiko ta pasando den su gabinete. Nos a haya algun informashon ku un miembro di bo gabinete a tuma su retiro. Konta nos un poko kiko a sosodé etsetera. Mi a sinti ke ta poko rabiá ku e gobernador. Sí, awe mainta trempan mi a haña e notifikashon aki den un kombersashon telefóniko na Hulanda di mi kolega Juan David Eroskin ku e ta tuma su retiro. E tin sentimientonan hopi profundo pa lokual nos a pasa den huntu durante e último lunanan por bisa den e negosiashonnan ku Hulanda, den tambe e postura ku gobernador a tuma i for di esaki señor Juan David a tuma sierto konklushonnan. Mi a puntr'é pa rekonsiderá su desishon pasobra e ta un minister di Finansas ku a traha ku un dedikashon hopi hopi grandi, ku un gran konosementu pero ku un devoshon i un integridat pa sirbi nos pais y seguramente su permanencia den e gabinete lo yuda nos haci e trabounan importante cu nos tin nos dilanti. Mi ta spera cu asina cu e yega Aruba cu nos lo por hiba e conversacion aki pa mira kico ta bay ta su siguiente pasonan. E situacion naturalmente pa cu un gobernador semper ta keda dificil. Un gobernador tin un funcion komo órgano di pais Aruba, pero tin un funkshon komo órgano di Reino i tin bes den e disputa aki gobernador por hañ'ele den sirkumstansianan hopi difísil i nos tin ku keda traha huntu pa mira kon den tur e turbulensia nos por laga e institutonan tambe por kada un karga nan responsabilidat. I tòg mira kon e base di konfiansa por keda. No ta fásil i e sirkunstansianan aki sigur sigur ta pone kada un di e órganonan aki bou di un tèst hopi grandi. Awor, e no por a konvensé señor Eruskin tòg papia promé ku el a tuma desishon asina drástiko? Señor Eruskin a tuma su desishon a base di Momentonan ku e tambe a eksperensiá hopi personalmente den e kombersashon ku dignitarionan holandes. El a sinti den e kombersashonnan ei tambe sierto sintimientonan hopi personal ku naturalmente bo tin ku respetá. Señor Eman, e por bai Parlamento bek? Esei ta e pregunta, kon lo bo bai a arma bo gabinete kompleto bek? No, esei ta hopi prematuro pa nos bisa. Ainda e ta biniendo bek, nos ta bai hiba hopi kombersashon ainda, ke men tiki prematuro. Naturalmente mi a puntra e tambe pa rekonsiderá, pero si esei no lo ta posibel, semper nos lo sinta i mira kiko ta e siguiente pasonan, pasobra nos a logra un trankilidat importante, awor nos tin ku tuma e siguiente paso pa Aruba por kontinuá. Por tin espasio pa e bai bek Parlamento? Sigur tin tur opshon abri i tin posibilidatnan, si, semper tin posibilidat i lokual ta importante tambe ku su konosementu ariba e tereno di finansas tambe ta un área ku siguramente e por keda duna kontribushon, pero laga nos no kana den direkshon ei. Pasobra nos a puntr'é pa rekonsiderá. Ainda tin espasio pa trek in su karta? Di nos banda sigur ku si. Aprovechando di e okashon aki tambe despues ku bosnan a skucha palabranan di Prome Minister Mike Eman relashoná ku e situashon di e miembro di gabinete señor Juan David Rosquin ku entrega di su retiro komo minister, nos a buska mesora tambe kontakto ku Parlamento di Aruba. A trata di haya señor Glembert Croes kende na dos okashon no tabata koy su telefon pa nos por haya su atenshon, pero si nos a haya señor Rene Herdey ku ta lider di e frakshon di e partido berde, partido avp. Nos a papia kuné mesora pasobra ya kaba desde ayera tin un situashon ku e akuerdo ku a wòrdu firmá i tambe awe nos ke haya haya su pensamento ariba e desishon drástiko ku tabata tini kaminda ku e kolega di partido i minister den e kaso aki, Juan David Eroskin, a tuma su retiro. Nos ta skucha Rene Herdey ta splika un tiki mas rònt di e desaroyo relashoná ku e tantu e presupuesto, e akuerdo na Hulanda i tambe retiro di minister Juan David Eroskin. A duna sosten na partido avp. Sí, sí, pero nos a pasa den di mas crisis como avp. No ta prome biaha y cada biaha bo experiencia ta sirbi bo miho. E experiencia ta bisa nos cu for di e crisis aki tambe nos a sali y mas fuerte. Si bo wak over di e ultimo casi 30 aña di Staats Aparte, cada biaha cu cualkier gobierno a haye den crisis, sea interno of perdon, dentro di Reino, cada bia nos ta sali mas fuerte. Nos ta fortifica nos democracia, nos ta fortifica nos posicion, leynan y relacionnan a bira mas cla. E relacionnan awe cu Reino ta hopi mas fuerte cu nan tabata na 86 of durante otro periodonan. Ke men ku e for di eksperiencia ei i for di e konvikshon ku den Reino nos ta solushoná problema bon, ta duna nos e konfiansa kompleto ku e krisis aki nos ta superá i fuerte. Esei no por tin duda. E akuerdo ku nos a wak ayera ta papia kla. Uno, e ta pone bon kla ku finansas públiko ta un asuntu interno di Aruba. Si Reino tin preokupashon, por ehèmpel, ora nos tin ku hasi un fiansa internashonal manera ta e kaso awor, gobièrnu di Aruba ta papia ku gobièrnu di Hulanda i e biaha aki e kombersashon ta fuerte. Pasobra nos, manera nos a bisa, nan no ta di akuerdo ku e maneho finansiero ku nos a hiba. Nos a bisa no, nos no ta bin ku medida pisá, nos ta hasi tur kos gradual. Nos ta krese gradual, nos kita deficit gradual, pasobra e mester ta midí di nos pueblo, no un midí ku ta bini di otro kaminda. Gobierno Hulandes tin un otro opinion i nan e diskushon ta fuerte. Lamentabel ta ku e den e diskushon fuerte aki nos amigu i kolega, kolega di frakshon, kolega minister a tuma su retiro. Nos konosé Juancho komo un persona Hopi di prinsipio, hopi kla, hopi stret den su pensamentu. Ami mes lo a preferá un tiki mas eksperensia i fleksibilidat, pero e ta manera e ta. E ta para pa loke e ta pensa. El a vosiferá esei den parlamento tembe ta ta aki komo minister i awor aki komo minister el a tuma su desishon. Nos no ta kontentu, e ta un hende fuerte, su vishon ta kla. Nos ta sostené, nos ta lamentá, nos ta lamentá mucho ke ta hopi ke ta bai, pero nos tin ku respet'é. Mi ta spera ku lo por konvensé ainda ora e yega Aruba, pero nos ta lamentá masha hopi ku el a tuma su retiro. Oke, awor Señor Herdey, mi ta sinti si ku loke nos ta pasando den na Hulanda for di Hulanda, of e trato ku nos ta hendo for di Hulanda no ta esun ku nos ta spera for di nan. I esei e forma ku aparentemente lo wòrdu tratá na Hulanda tambe no tabata esun mihó forma. E manera ku nan atendé kuné a lag'é ku hopi hopi desapuntá. Bon, mi no solamente skucha di dje mes ora e yega, mi ta sigur ku ora e yega Aruba e lo duna deklarashon, bosonan lo haya chèns Nos lo haya chèns pa papia kuné i e lo splika nos. Diskushonnan ariba asuntunan importante manera maneho di un pais ta duru, ta fuerte. Bo mester sa ki bo ke, bo mester sa bo asuntunan bon i den rèspèt mutuo. Tin biaha discusionnan ta bay fuerte, den politica na Aruba tambe. Tanten cu bo mantene e principio cu mi ta respeta bo, mi por ta fuerte cu bo, mi por ta den desacuerdo cu bo, mi ta bisa bo fuerte kico ami ta pensa y mi ta mustra bo pakico ami no ta di acuerdo cu bo, pero bo ta mantene e respet. Mi ta kere esey ta e liña cu nos ta hiba politica, ami ta hiba politica y si Juancho ta sinti cu e no a bay asina, nos lo tende di dje mes ora e yega. Esaki e situacion ki ta causa cu tin un herida entre e dos paisnan? Semper, den tur den tur discusion, den tur bataya, den tur conflicto por tin por tin cosnan ta sucede cu no ta bon, por tin slanan ta cay cu ta haci dolo. Madurez politico, madurez como hende ta bisa cu apesar di discusionnan, unda nos ke yega ta importante y tanten cu nos por haya otro y bay bek na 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 relacionnan normal di respet y di di comprension y di sosten pa otro, nos ta sali afo. Ke men cu atrobe experiencia ta mustra nan na momentonan cu nos a hiba discusionnan fuerte cu Hulanda, nos a sali afo miho y e relacionnan a bira miho. Ke men ku mi ta tur konfiansa ku si tabatin herida mes, nan lo kura, kura lihé, nos lo traha pa nan kura lihé, pasobra nos nos relashonnan den Reino ta asina hopi i mas importante ku kualkier diskushon ariba kualkier tema, i esei segun mi den e akuerdo ku ta papia pa su pa su mes ta hopi ta hopi kla. E akuerdo ta bisa ku finansas públiko ta asuntu interno, ku Parlamento di Aruba ta e instansia ku ta responsabel pa e pa e presupuesto, ku entre gobièrnunan nan a yega na un akuerdo pa nan a a evaluá e presupuesto, chèk si e kalkulashonnan di mas aña ta korekto, anto si tin kalke sugerensia ku ta bini, manera kualker otro sugerensia di gobièrnu, manera kualke otro presupuesto supletorio òf kambio na kaminda, nan ta bin Parlamento i Parlamento ku tur konosementu, ku tur konseho, ku tur informashon, ku tur otro aspekto irelevante ta tuma su desishon i den esei nada no a kambia. Promé ku e krísis aki, promé ku e diskushon aki i awor aki, e mesun konstitushon, e mesun statuto, e mesun prinsipionan di transparensia, di apertura, di responsabilidat di kada ken ta keda pará. I ami tin pleno konfiansa ku for di e diskushonnan aki nos tur ta sali mas mihó. Oke, pero mientras tanto, señor Herdey, e presupuesto, tin un akuerdo, tin ku no tin aanwijzing pa Aruba, no tin kiko, pero mientras tanto nos No a presupuesto no ta firmá? No, presupuesto no ta firmá ainda. For di e akuerdo mi no por a saka afó eksaktamente ki ora esei lo sosodé, pero mi lo mi ta suponé ke lo sosodé lihé, sea ta awor aki òf aki dos siman ora e rapòrt preliminario t'ei. Esei ta e e responsabilidat ku gobernadó tin. E klaridat, e posishon di gobernadó ta kla. Ke men ku e gobernadó no sa papia riba dje di siman aki basta. Nos sa su responsabilidat, nos ta respet'é i e meskos ku tur otro hende dentro di margen di statut e lo aktua. E ta nifiká pa nos ku awor aki nos ta warda e trabounan di e komishon, anto asina ku algu sali ku nos por komo parlamento tin ku aktua, nos lo asumí nos responsabilidat i aktua konforme ku konstitushon i ku statut. Netamente bo persona ta esun ku a bisa poko dia pasá bo ta urgi gobernador pa firma. Ta algu ku kisas oposishon no a gusta mashá, pero awe mi ta mira tòg ku e pensamentu di bo kolega minister ta meskos. Sí, sí. Loke e apelashon ku nos a hasi, nan a bisa nos ku nos a falta respet òf a kritiká gobernador. No, apsolutamente. Nos a mustra ariba loke konstitushon di nos pais ta bisa ariba su posishon, ariba su responsabilidatnan i nos a urgi pa e aktua. Awor ki ta sali bon na kla ku en bèrdat komo gobernador, komo órgano di Reino a aktua, a sigui instrukshonnan di gobièrnu di Reino i nos ta respetá esei solamente ku e tardansa den aprobá e presupuesto tin konsekuensia i nos no kier pa e konsekuensianan ei afektá nos pais den ningun forma. For di e pensamento ei y di acuerdo cu Constitucion nos a pidi Gobernador pa actua, nos a urgi pasobra tempo ta balioso y nos ta spera cu esey sucede den e dianan aki. Sigur basa ariba Constitucion mi a bisa ki mi a bisa y mi no por desvia pasobra ta Constitucion ta bisa esey. Televidente, asina aki tambe nos tin sigur e declaracionnan for di dos diferente angulo, uno for di Parlamento cu lider di fraccion di avp, señor Rene Herdey cu a caba di papia, y tambe por a haya un bista completo di lider di gabinete, señor Mike Eman, cu a splica un tiki mas ariba e situacion rond di gobernacion aki na Aruba. Manera nos a bisa un rato pasa, nos a trata di haya señor Glenbert Croes tambe, nos a yama na dos ocasion, nos no a haya contacto cu nel, pues, y pues den e caso aki nos no tin e banda di medaya tampoco of e pensamento di mep ariba e desaroyonan cu ta andando relaciona cu presupuesto 2014 cu no a wordo firma. Ta tin un situacion disputa entre gobierno di Aruba cu Hulanda. Awor aki e disputa ey ta tras di lomba, pero mientras tanto presupuesto 2014 no a wordo firma. Den noticia awe nochi, awe nos lo amplia mucho mas ariba e desaroyo relaciona cu gobernacion na Aruba.